Moi, Chuang-Tzu, un jour j'ai rêvé. J'ai rêvé que j'étais un papillon, voletant de ci, de là, de fleur en fleur, insouciant de sa condition humaine, et puis je me suis réveillée. Et là, je ne savais plus si j'étais Chuang-Tzu rêvant d'être un papillon ou un papillon rêvant d'être Chuang-Tzu. Laissez-nous Un coin de ciel, un sac de sable, une poignée d'étoiles, un clair la lune pour vos nuits sans sommeil, un tourne-soleil pour vos jours d'infortune, et sortis de nos voix de Pandore, des nuées de mots multicolores. Orage fuyant, quel courage! Il était ordinaire. Les sluctueux tordent sur la loindre, giraient et dribblaient. Tout vigoureux vaguaient les borogoves, les verchons fourlus bourniflaient. Au Jabberwock, mon fils, prends bien garde à sa griffe qui mord, à sa gueule qui happe. Gare l'oiseau jub-jub, et surtout laisse en paix le frumieux, le fatal Bandersnatch. J'ai une petite devinette pour commencer. Plus fort. Savez-vous ce qui différencie un comptable d'un poète? Je vais vous le dire. Un bon comptable doit juste autant faire se peut, pouvoir compter sous le bout de ses doigts, jamais avec, pour délivrer l'écriture qui va hanter l'auditeur. Le poète, lui, doit juste faire autant pour si peu. Savoir raconter jusqu'au bout de ses pieds, pour vos beaux yeux, dans ses livrets d'écriture pour enchanter l'auditoire. Plus qu'une question d'aptitude physique, une question de souplesse d'esprit aussi. Alors ce soir, Anne tiendra les comptes, ça me changera, pour nous, sans retenue, attention, et moi, bien, je poèmerai, en vers, ou pas, mais pour nous tous. Poésie. Poésie des mots que l'on s'écrit, que l'on pleure, ou l'on rit. Papillon qui s'élance et trouble le silence. Poésie, fleur en soi qui s'éveille au baiser d'une abeille, graine d'eau que l'on sème pour que vienne un poème. Poésie qui nous prend par la main, ça ira mieux demain. Un oiseau dans la tête qui siffle un air de fête. Poésie, chant d'espoir quand le verbe, pied léger, court dans l'herbe. Liberté dans nos veines qui brise murs et chaînes. Poésie, d'hier et d'aujourd'hui, qui dit non, qui dit oui. Et moi au quotidien pour un tout, pour un rien. Poésie, des mots que l'on s'écrit, une plume à l'esprit. Poésie. Du courage, lorsqu'étendu devant toi, bras ouverts. Face aux nuages sombres qui passent, on attend la goutte de pluie qui vous titillera le bout de vos doigts et effacera les tuiles sur l'ardoise. Il en faut de courage pour ne pas sombrer, comme Icare, se relever, prendre à bras le corps les ailes de son rêve le plus fou, défier l'espace, survoler les champs insaisissables de tous les impossibles. Il en faut du courage pour ne pas se laisser abattre et vouloir vivre encore. Le monde est ce qu'il est, fait donc la part des choses. Les chardons et les roses, le poison et le lait. Fait-on ce que l'on veut ou ce que l'on peut faire? On cherche, on veut aussi faire, enfin on passe aux aveux. On dresse des bilans, on compte les lacunes, au diable les rancunes et l'on tire des plans. Un dessin se propose. Le monde alors nous plaît. Voilà ce qu'il fallait, ça tient pas grand-chose. Le monde est ce qu'il est. Fais donc la part des choses. Les chardons et les roses, le poison et le lait.
un souffle intérieur qui nous amène ailleurs sur le bout de ses ailes. Il surprend, quelquefois, fou, nous laisse sans voix les yeux pleins d'étincelles. Sur le coin de la bouche, il se pointe, il fait mouche, billet doux pour le ciel. Par le sel de ses pleurs, ses multiples couleurs nous lient à l'essentiel. Il ne plie et ne ploie à ses chutes, rabat-joie et leur langue de fiel. Il éclate et dit non à l'appel du canon quand il se fait rebelle. Le rire, il nous raille en ces mots, ha ha, oh oh, hé, que la vie est belle. N'ont pas toujours tort. Qui peut prévoir tant mes demeures pour le sommeil froid de sa mort? Pas de sursis et pas de l'heure, pas de recours vers l'au-delà. Jeunes ou vieux, quand sonne l'heure, s'ouvre le trou, et puis voilà. Les présents ont parfois des torts, si j'avais eu le mot, le geste. L'âme et le cœur pris de remords, signe de croix sur sombre veste. Pauvre mortel, quel triste sort! Non, pas d'appel en cours céleste. Mais on se dit pour réconfort, viendra cette heure bien méritée où, de là-haut, feux ivres morts, le vers en bouche et rire aux dents, nous trinquerons à la santé des incurables bien portants. Chin chin. Dame qui passait par ma rue à midi, sachez que je suis là, voyeur d'une heure exquise, derrière mes volets observant à ma guise vos atours chahutés par les effs du midi. Mon regard, je l'avoue, un tantinet hardi, est celui d'un gourmet choyant sa friandise. Vos dessous, fleurs de soie, oh que je vous le dise, m'inspirent. Je rêve des feuillages pardis. Allez-vous me maudire, allez-vous donc juger ce libertin fantasme audacieux léger? Ô vous, saint ingénu, ô vous, prude nitouche. Non, dame, je me trompe, à l'inverse, je crois, sujet de vos ardeurs, à n'un qu'un point farouche, à mon corps repentant, vous me laisserez quoi? La péripatéticienne, jamais don de soi. À peine au berceau, réclame poussin, en pleurant à saut, le sein. Belle adolescence émeute au dessein de chair et de sang qu'il ceint. Nourri d'interdit, le tabou des seins, le Saint-Père dit malsain. Encore puceau qu'enfanent les fleurs, ravale ses pleurs, le sot. À peine au berceau, réclame le sein, en pleurant à saut, le sein. Ah, le comptable est de retour. Syllogisme sentimental. 1 plus 1 ferait-il 1? Un pluriel, 2 singuliers, 2 en un, l'autre en chacun, d'amour fou et fou allié. Deux en moi, je vis pour toi. Mon cœur t'acclame à genoux. Parlez-toi, Courmone et moi, toi plus moi, égale nous. 1 plus 1 ferait-il 1, singulier que ce pluriel? Toi et moi, pourquoi pas un? Ensemble pour l'essentiel, unis sous un même ciel. Besoin d'elle désirée pour l'exil attire d'elle, sexe s'appelle ma belle, sexe s'appelle Obédile. Elle dans il belle, mêle l'eau du ciel pour asile pour ma reine. Mardi à d'elle, elle son île, la prunelle de ses îles, son idylle bissextile, qui vire d'elle sans faire zèle, du pénier volatile, indocile sa donzelle damoiselle, sans trop de zèle, pour un île qui s'épile, de l'aisselle au pistil, à l'appel érectile du tactile sans sa gazelle, le rebelle peu viril, mais fidèle. Je vais vous la refaire. Plus lentement, parce que je vous aurais que même moi, j'ai du mal à faire me comprendre. Je me perds parfois aussi, alors je vais vous la refaire. Besoin d'île, désirelle, pour exil attire d'elle. Sexe appelle, oh ma belle, sexe appelle, oh belle île. Elle, dans île, pêle-mêle, le bleu du ciel sur une île pour Marelle. Marodile, elle vit l'aile, elle, son île, la prunelle de ses îles, son idylle bi-sextile, qui vide l'aile, se fait la belle, du pénil, volatile, indocile, sa donzelle, damoiselle. Sans trop de zèle, pour un île qui s'épile de l'aisselle au pistil, à l'appel érectile et tactile de sa gazelle,
Un rebelle, peu viril, mais fidèle, et fidèle. Oh, l'hirondelle. Il ne sait pas, il ne sait plus. Parfum, couleur, le nom du singe. Et grimaçant, le vieux poilu se grattait la puce jusqu'au ménage. Après l'hiver, avant l'été, ça lui revenait quand même. Tous les meugris de la cité se fardaient de fleurs et de je t'aime. Les filles rêvaient quand les garçons prenaient des airs voyous poètes, brises de rimes et de chansons qui balayaient les rues en fête. Ah, il ne sait pas. Il ne sait plus parfum, couleur, le nom du singe. J'y suis, printemps, dit le poilu, et se décrocha de la corde à neige.